Onasheegyena ogu mwenda nigukyogya bwa. Reka ncumurabize omu maizi nawe ogu mukazi kwesha nawe akayaza kuronda ebyokurya. Reka ncumurabize omu maizi. Orwigi narwo ka nindutaho rukanga rukaguma nirwiguka. Reka ngimurabize omu maizi mbwenu shi nawe ka yaaza kuronda ekyokurya. Ka mbanze ndeebe omunda nibakira kuza omu nanka egi yaabo. Mbwenu nikikorwa ki? Obwo ari inye ntsigaire aha, kuzaara abaana boona boona bakakwata emihanda bakagyenda. Mbwenu egi mpare yangye mbaire mugizire ngu agintwarire aha kiharani. Ebi shi ka ni shooti shi shooti yangye egi mazima. Ebi naaguma nimbigira nti tibiriije kubaasika oyihireho kurugiirira oku bigumire n'okubiribata n'okubiribata nibyo biriije kwera. Beitu aha harimu amaizi, emyenda shi ku orikugiteekamu yaaheza enyara amaizi. Embuzi nazo zoona ez'okuza kuriisa omukazi nawe yaakwata omuhanda yaasiibayo. Yoona emyenda yoona ehereerukirwe kwoga yoona neenuuka. Yatambura tambura amaguru noshanga wariya nkatumukure nayoza emyenda obu mama akazanka ki Mawe omugongo gwena tukuruho gwena nikuusha shashira kimwe tata we kika tubari tata Yaba tata nayerga tata wanje yindi Ubuyu yego keje Eh. buhoro Eh. buhoro jamawe natwana emiyembe omu muhanda Yamawe, Isuku n'ebintu mwabyerize ndiyo toine nshonga ashamagara Yamawe ndiyo mwana we nigyatereka mbe ninyoza emyenda nteekamu n'ebisikaati byeye isi bikabizunzire bitwireho nibyo bitukuba nitukozesa emirimo hata abasumutaratereka bagurira emyenda yamawe yamawe muriyo turiyo tumwine enshonga hati mama akazankayo Ah, mama nyoko yayahika oku yaza kuronda enku mbwenu kwonka ashana mukuteshera asigiri isigiri ikazankayo ekaija yayatika Kanabagurira ekyoma shi mukakita mukagiguza ninga mukagiguza sikuraapu. Ekyoma mwana we hariho eizooba rimwe aho abashaija bakaza okwabara mbwenu ku baahikire batandika kunduura. Nkashusha oti akakwogyezaho ebintu bwangye kanguteeka. Buriya byandika nibikusiisikara. Katureebe. Reeba. Ebyarashika biriho eshagama. N'omurembe. Katuborekire ture. N'omurembe. Reka tubanze tugyozeho eshagama. Ebintu byangye orimu noobishiisha. Keeta kurugaho shi mwana we. Ebintu byangye orimu noobishiisha. Reka nkuyambeho. Nibinuuka. Beitu mwana we. Mbwenu reero sigiri, sigiri ku naaherize, naaza aha bara baatandika kunduura ngu mashweko ngu toine sente, Ebintu byawe ngu bikunuuka. tokukora ki, naanye naabagira nti mbwenu mwanze kwanga kugira ngu tinyine sente. Shana rundi akaveera nkateeka aha minwa kabyanuuka. N'okugumisiriza. Ngikwata ngiguza ku naaherize kugiguza nginywa. Haza ndeeba nti mbwenu shi hati mwampenesa ki? Okatandika n'okunywa? Asha amaizi gatari gatarimu. Kunywa amaarwa. Dadi kandi ebi watandika tinabikyenga. Kwonka oriyo. Ndiyo kwonka ebintu bye byanuukira. Ishi tumwe n'okushutama. Okushutama? Eh. Mbwenu shi ka waatsigire nitushutama aha baraza na hati niho orikushutama? Noshusha ahagubire. Ebintu byawe byanuukira. Reeba orekire reka. Abaana b'omutahune. Abaana mukuriire omu mbwenu abaana aba bashaija mwe. Hati okawahagubiriza kimwe ebi ojwire byonka bigubire. Shutama! Hariho nshonga bashije ekishweta ka ka nibwo mperize kukyoza ijo katureebe hahwa nk'ameezi nka mushanju Ojwire gonka. byonka bigubire. Katugumire aha. Ba nooza Hahwa emyenda ameezi yaawe. nka mushanju gonka nkyogize ka n'ijo hanu shi. Ba nooza emyenda yaawe. Muriyo. Mama we naagaruka shaaha zinga? Nawe nakira kwija omwe bwayizire. Ashe noorya shaaha zinga? Aha. Kwonka tobire Abaha kwanga turi nk'abari omu byandokye. kisiibo. Ishi karuta karuta kunuuka shi. Ohurira omu ngaro zangye. Karuta omu maizi manya biherizemu ona kwakutaaza kuba nk'okwezi. Nibwo mbitiiremu hahaza kwonka okwezi kwonka. Tibikunuukamu. Tata obyeyogeze. Iwe. Omutaho nishi mwatukiza ki mwatureeterayo ki? Mwatureeterayo ki mungwe? Taata, ebintu bikahika byaba eby'omurembe. Kwonka haine engyera ei naanye ei nkuhika nkeeyihayo nk'omushaija. Eego bambi. Hati niinyenda nkushoboorore. Kwonka waaba orugire omu myenda nyowe yaanukire nk'okutaburamu enuuka. Manya mwana we naantagiherize nyoko yaija nawe n'orutaro. Ndamutiireho eki. N'emyenda etujwa torikugireeba? Omunwa shi guri guta? Omunwa tata n'ebya dot com niiwe otakabigyendaho ebyo hati naanye Gira oti tureebe. Mwana w'omuntu gugizire oti. Tata wagureeba? Kagwijwire eshagama na. Tata nangye ndiyo ninkutebeza manya omurimo ogu nkukora ogu nkwihamu akasente kandi nako nikaba katahikire. Nibabaruma eminwa shi? Kuba niinye nyine kushashura enju ei nkutuuramu, nkapangisa ahu ahu nkukorera ebi nkukoreramu, ekitanda, amasuuka, sabuuni, ningira byona obihuriire. Nkuhuriire. Ninyesiiga, ningira ngu noobireeba, ebyara noobireeba, buri kimwe nookireeba ahi akashokye. Hati ebyo byona ninkozesa shooti zonka. Ye? Wabikyenga taata? Shooti tinamanyisa ezo ezikukoma omu, hariyo shooti ezindi okwo omu magyezi. Okatandika shi? Ne, reka mbanze nze kweta. Taata yawe. Reka mbanze kweta shooto yawe. Taata! Reka nyije bo aho nyije. Taata! Reka nyije. Iwe Raifu. Raifu. Iwe Raifu. Beitu warumu. Iwe. Iwe Raifu. Iguraho tureebe. Iguraho. Iguraho tureebe. Bisi izina ryange riza noryetorora kyaro Raifu Raifu Raifu. Naki. Ah. Ogumire obyami shi weena ka nooreeba nk'empunu. Na nakwasa akanyonyi kangye aha, ki na nakakwasamu omu bwire bukye, kare kare, ki na nakakwasamu kaguruka kagyenda. Omwawe shi namwe nibaza mukandi kandi iwe omwawe nibaza mukandi okuhakunuuka. Ah, mashoko kandi watandika. Niiwe noobona baazamu, ogwo nawe naaba agumire. Na mbwenu naaba naagumisiriza mazima. Okunda noduura kandi watandika. Omwawe nawe nibahika bazamu hati. Ekiriho n'eki, muhara wangye otuura Kampala yaija. Yaija, mbwenu ku yaaheza kwija ahika aho, okuhika aho angambira ati we ngu ataaha naakora omu bitongore ebya shooti. Ori twaba nitugira ngu akabura. Oh my God! Orororororo! Ori oriya! Oriya! Noomanya orujungu shi? Manyite tukasoma nasare ya kare. Bashwekwe. Ori oriya. Yaija. Oriya yagyeza ari muto. Nooreeba obaire noogira niiwe obaire nooba noompikaho buri mwazi nitukiza kugira akabaga nitujwara tugyende. Oti manya nyine empare emwe. Ogira oti nyine empare emwe. Ijo nkahurira omukazi Ya- ya- yareeta Bara kiro ki? kyene, eh? Ijo nkahurira omukazi wawe ariyo naagambira owangye bakugaaniira omu nju omwe ndi omu kishengye. Eh. Brian amugambira ati omushaija owangye Mister Life ati ku nkuza kwoza empare yeye ati nshanga aha mubaziire hoona haine ebiriho ati mbwenu yareeta shoti Yareeta kimwe shoti ziri omu Zoona ziizwire. Bashwekwe tugyende. Tugyende mbwenu. Babakye babakye banze kingakwata. Nubwo kwereka ngu ishomwe nibiiba mu Kwonka kwonka mashwekwe mbanze kubuuze. Kara kana kaba kagyenze kato niko kiiza. Bashaija Kwonka nooma- okamureba mumanya. noomanya noomanya ngu omukazi wangye atwara naateganisa naateganisa ngu gyenda. Oije nangwa ogire eki Gyenda wamubuuza. reka Nangwa reka oshekwa. reka mashwekwe reka. Iwe Orikwenda kumubuuza buhoro re. mashwekwe. Mama mama owawe wafuna amazu. Mama mama ogu Tata ogu wandetera mama ki? kandi omuzungu. Muramuse. Mama hi. Muramuse. Mawe iza iza. Muramu ogu ogu muramuse muramuse rero naheza mukushoboorore. Muramuse bambi. Muramuse. Muramuse bambi. Otyo. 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 Ah, iwe fa kumwegyema. Otyo. Nangwa nimuza kuhikaana. Tata nikinuuka. Otyo. Otyo. Kwonka si nyowe isente niyo ariyo nagya nkinuuka. Tata nyowe tikyansha. Nyenzire kumukugambira. Reka baza. Ebihare. Iwe tafayo eky'empare otafayo. Empare n'ezitukuba nitukozesa hanu omu kyaro. Ota iwe ija oti, ija oti bambi, oti. Aha! Muhikeho, muhikeho. Tsimba amaju, tsimba amaju, tsimba amaju otyo. Reero omuhe omukono, bashaija mwe, muhe omukono otyo. Kyana kinyi Masweko. Beitu imwe timumanya buzaare. Reka akisente tukareke. Ekyana kimpe. Reka ningira ohurira ebi yatandika kugamba. Mwati ogu n'omucwe Mbwenu gwa mwana we. Masweko nk'oku nanabigambire. Ogwe nareeta ogu. Beitu nanyenzire kweta n'abandi. Kwonka abandi nagira nti reka Ate nibo bakushusha nk'ogu tokabareeta. Otakabapisya omu maisho. Ati nomanya Masweko. Iraka Bashaija mwe. Abo kikyana eki ntakukirya. Nkakirya. Nikyo omwana wawe. Reka eky'obwana kireke. Nyowe tinye kumuzaara niyo kumuzaara. Eky'okugira nanyeta swento kireke. Ogu n'omugaati. Masweko ija ngambire akandi akantu. Hati nomanya eki orakore? Haza nikubingana okiri nazo otakuzikwa. Kare bobo. Nikubingana nazo otakuzikwa. Ariko yareta soda. Hati weza mbwenu mwana wangye. Nanyenzire ngu ogu niwe nareeta. Beitu n'abandi ndiyo nanyenzire kubeeta. Ate abakushusha nk'ogu tokaabasya. Nyowe ndimu ninkugira n'okugyenda. Niinyenda kuza omu kubyama naaruha. Hati reka nkugambire nu. Hati nyenzire ngu oziiheyo reero tubaganisize nyowe n'ogu. Beitu ngire ezi naamuhaho ozimpe reero nyowe ngire ezi naamuhaho. Hati atashoota ezi naaningambira ahabw'obutashoma bwawe. Tiinya naakuzire. Kora kiro eki manyisize, manyisize nti iwe baaga yoona ogimpe oku waazireeta. Reero nyowe ogu niinye ndaamanya ezi nda. Hati eki nyenzire, nyenzire ngu nyenzire ngu Oronda n'okunteera? Nyenzire ngu ompe ozimpe. Reero nyowe ogu niinye ndaamanya ezi ndaamukoreraho, ei ndaamuheho niinye ndikumanya ei ndaamutooranireemu. Hati atashoota ezi naaningambira. Ndu turi okwo omu tawuni, abantu abakugira ngu omu tawuni mbwenu baba bari aha sipiidi nibari aha mirimo yaabo nibakozesa shoti zonka. Masweko, no mama hariho akazi omu bizinesi nungi. Shoti batwarire kimwe, batwarire kimwe, batwarire kimwe, Nakugira ngu batwarire shoti kimwe. ekijoko nareeba gubiri. Shoti Shoti batwarire omu kimwe. tawuni. Masweko, Masweko, Masweko. Ekyoka kyashamara. Shoti, shoti batwara kimwe. Shoti omu tawuni nakugira. Ningira shana noza kuziteeka omu Wahurira eki yaanagamba? Omu tawuni nibakundira kimwe shoti, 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 shoti. Hata Tibaine shoti. bwire batwarira kimwe Shoti. shoti. Masweko. Oziteeka omu. Noma eki aba yagamba ngu omu tawuni nibakunda shoti, shoti, shoti. Ahakugira nibaba baryabwira. Bashaija mwe. Shoti, shoti, Reero hati shoti, niiza shoti. kuguma ekyaro eki kyona, ekyaro eki kyona. Niiza kuguma niinye ndaaguma nimba. Kwonka nomanya mwaza kigara mwateeka furati omu kyaro mwayombeka. Kasha. Mwayombeka. Barakire, barakire ngambire ogu. Hati buri muntu weena niinye ndaabe nimugambira nti aisha zaki. Ogu muga, ogu mugambire n'abandi abantu boona baaba Nezikwera ninga nezikwera. Speed speed bagenda. Omurogi. Niyo niyo factory eri. Factory eri omurogi. Mayeti factory. Yitwa abantu. Ba. Tawachura. Bata. Bashaija mwe. Uteki. Tawachura. Tata Ngu nakora ki? Ngu nakora ki? Ngu naruga akwata omuhanda z'omurogi reero bamutimba ngu niyo shoti.